Ken number 439. Hymn number 439. Asenok ajaki lapoka atadi, aser choir parnok member par pezü iba ya atentsü, asenok ajaki tanela nung temoatsü ngudakja, asenoki temulungjang nung item ken ya tena, kenji lapoker asenoki repranga atatsü. Ken number 439. Alima ajunga Khrista asoshi lir, Tsüngrem Jerusalem atadar, alima ajak nung, pa osang mangashi, parnok samatsü nung, kümtetdakba Yisu Khrista, osang tajung indang, agüjang mapiang, tetiba kuli südi, alima ajunga metettsü, Khrista meim indang, alima ajak nung, pa osang yoktsüla, menem nung nemzürtem jenti tatok agütsütsü, kümzüktsüba aser ya koda metettsü, temeim sempet bener oa, osangji sangtonga, agüjang mapiang, tetiba kuli südi, alima ajunga metettsü, Khrista meim indang, alima ajak len, pa osang sangtongtsü, meimchir ajak kümtettsü, Yisu Khrista nung nung, iba osang bener, asen imutetra, sarasadema yariti, aser kuli südi, agüjang mapiang, tetiba kuli südi, alima ajunga metettsü, Khrista meim indang. Tsüngrem teyari aser temoatsü meshia sarasademtsü, asenok den Dr. Jamidi Longkumer, Deacon, pa dang mepishia asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Kotak nung aliba ozü Tebu Temeshi Tsüngrem, ne chirtem onok nem na külemtsü asoshi, iba mapang tajung moatsüba asoshi onoki ne nang asünger. Onoki ne matsüngdang ajemalua, aputaka na külemer. Kechiyong O Tsüngrem, ozü taküm aser kechi süra na ajak ne yimli bilem ajanga dang ne. Onoki ne nem akümtsüba agütsür. Asenok ajak külemi longjemer mulungjang ka sür, O Kibuba, ozü tekülem ne nem agütsür. Ne chirtem onok ajak yagi arua lirtem, onok ajak pei pei yari, mokokmin, tashi mai tamakok bener arua lir. Tsüngrem, ozü mapa, ozü shisatsü, ozü sentongtem, ozü lenmangtem nung, onoki na anema inyakba, meinyaktsü inyakba, aser inyaktsü meinyakbatem tashi mai tamakoktem, O Tsüngrem onoki tatok nangzüker. Onoki ne taochi yimli bilemdak jenoker, Kibuba Yisu Khrista nüzü agi, nai onok shidokjangma, nai onok merüka kümdakjangma, aser ne temeten, ne tekümtet, ne nüji onok nem tejangja agüjang ta onoki ne dang sarasademer. O Kibuba, ozü mokokmin dang masü saka onok ajak pei pei yari khuret bener arua yagi mena lir. O Tsüngrem, nai ozü taküm ajak metet. Ozü shi, ozü tanela khurettem, alima wadang balala, kija, kibong, chirnur, lokti, khuret Kibuba bener arur yagi mena lir. O Tsüngrem Kibuba Yisu, nai onok dang ashiba ama, onoki ne nem item khurettem bendanga agütsür. Nai agizükangma, aser ne ani süngzük, ne takok, ne tesünep, ne telangzüba onok nem agüjang ta onoki ne dang sarasademer. Na ozü Tsüngrem, onoki na külemer, aser onoki ne nem sentsüwangshi agütsür. Na külemba nung ne nüburtem asoshi temoatsüba lidakjangma. Kibuba, yagi onok mena alirtem dang masü saka tesem balala nung arogo chirtem, arogo züngsemtem, shinokisa na külemer, nai parnok ajak moajangma. Kibuba Tsüngrem, fellowship balala nung dang masü saka Naga lima, tesem balala nung, India lima nung aser alima rangben nung arogo chirtem prokshia lir. Parnok ajak asoshi onoki sarasademer aser parnoki na bilemteta, na külemba nung ne temoatsü liang ta onoki sarasademer. Kibuba, iba alima asoshi, meimchir asoshi onoki ne dang sarasademer, kintem asoshi sarasademer. Kibuba, iba alima nung meimchir rongnung, tesenep alitsü, taneptsü alitsü, yimjung alitsü, azükaru alitsü asoshi onoki ne dang sarasademer. Kotak nung koda lir, aji oda alima nung ne mulungsang, tanü chirtemi ne dang sarasademer. Kibuba, iba tekülem mapang nai onok nem moatsüogo. Kibuba Tsüngrem, onok ajak iba tesem nungi ne temoatsü agizüker. Kibuba, yazüka aotsüsa na onok den liangma, ne chir ozü sanaker shibai, ne o taküm onok nem agütsütsüba lir, na iba jungketa moaja amshiangma. Sentep ajak ne nem bendanga agüjang, Yisu tenüng nung sarasademer, saka Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Mrs. Amongla, Home Evangelist, Duncan Fellowship, langzütepa azüngba nung, shilem agitsü asoshi yangi arudaktsüner. Asenok ken kaket page number 9. Asenok ken kaket page number 9, Mission. Ibaji asenok ajaki lapoka atalidi, ni mezüngji azünger, aser tenzüklai tanabubaji azüngtsü, anungji lai azüngdang asenok ajaki temulungjang nung itemji zünga temoatsü angutsü asoshi maneni mepishir. Mission, asenok ajaki page number 9 ken kaket nungji lapoka atadi, kenadi yamai langzütepa züngdi. Aser Yisui arua parnok den jembia ashi, kotak nung aser alima nung tashi ain ajak kü nem agütsüogo. Anungji nenoki oang aser kin ajak nütsüng kümdakjang. Tebu, Techir aser Tanela Temeshi tenüng nung parnok baptijang. Aser ni nenok dang kechisa mela item ajak benshitsü parnok dang sayuang, aser ajiang, alima tatem tashi ni nenok den teti alitsü. Aser Jerusalem nungi tenzüka kin ajak dang temulung meyipba aser temenen tatokba pa tenüng nung sayutsüngitsüla, item indang nenok kulitem lir. Saka kodang Tanela Temeshi nenok dangi arudir, nenoki ain agizüktsü, aser Jerusalem nung, Yihuda aser Samaria ajak nung, aser alima tatem tonga nenok kü kulitem asütsü. Idangji Olive ta ajaba tenem nungi parnok Jerusalemi meyipa shilang. Kodang parnok yimti jagi ait, parnok anendak temaba taktangi parnoki atu. Anati külemi züngdi. Parnok ajak tetsürtem den, Yisu tetsü Mary den, tenu nunger tensema ka küma longjemer bendanga agüja sarasadema liasü. Tsüngrem moajanga asenok ajak maneni moajang. Tsüngrem nüngsang ken ka tembar ola tang parnok nem mapang agütsür. Check. Check. O Kibuba, Kibuba ne nüngsanger, ina Kibuba ne nüngtushir, ne meim masatangtsü, onoki na tushir, aru nübur ajak, ajak aru osang tongti, osang tajung. Alima kin ajak dang, pa meim sang tongti. Kibuba temeimji, onsara olura, nai asatangtsü mako, pa temeimji. Tulu tilar mepetsar, ajak kasa meimer. Atema osang tajung sang tongti. O Kibuba, Kibuba ne nüngsanger, ina Kibuba ne nüngtushir, ne meim masatangtsü, onoki na tushir, aru nübur ajak, ajak aru osang tongti, osang tajung. Alima kin ajak dang, pa meim sang tongti. Arunga jagi sü külema, tatema kai külema. Paji Tsüngrem temata, Tsüngrem lir. Arunga jagi sü külema, tatema kai külema. Osang tongti aru. O Kibuba, Kibuba ne nüngsanger, ina tushir, Kibuba ne nüngtushir, ne meim masatangtsü, onoki na tushir, aru nübur ajak, ajak aru osang tongti, osang tajung, alima kin ajak dang pa meim sang tongti. Ter shilem aser temeranger tenla bendenba agi asenoki Tsüngrem külemdi. Sarasademer. O temeshiba temoatsüba Tsüngrem, ne chirtemi ne dang tenlar, ne chirtemi ne temoatsü bilemteter, ne chirtemi ne yimli sentsüwangshi mapatem inyaktsü asoshi pei temoatsü nungi bilemteta ne dang tenlar. O Tsüngrem nai agizükang, Kibuba nai meshitetjang, Kibuba nai merüktetjang, aser item rongsen agi ne wadang tulu inyaktsü, Kibuba nai temsa kümdakjang. O Kibuba, tenzüker taküm shia nem tangatetba, tejangraba aser inyaktsü asoshi tashi nai item rongsen ajanga ketdangsüba nung ano temoatsü lidakjang, azükaru lidakjang. Yisu na nem dang tenüngsang agütsür, shirnoki tenlar, shirnoki agütsür, parnok taküm asoshi temoatsü meshia, Yisu tenüngsang sarasademer, sentsüwangshi teti Kibur, ne meyongdang sang. Amen. 1979, April 23 nungi 29 tashi taba Mission Week Bible Study sentong nung, Tsüngrem nungi tenyaba wadang asoshi mangdang ka meshi, aser Tsüngremer tenüngloktsüba tangatetba ka ngua, Dimapur Ao Baptist Arogo ya missionary arogo ka akümer ta 1979 April 29 anogo nung azüngashia sangdong. Iba wadang takok ngua aotsü nükjidong nung taba Mission Board ka shimteta, mapa nunglokja tanü tashi melentepa inyaka arur. Taba Mission Sunday tepela salem, taba Mission Board ajanga arogobur ajak dangi maneni bener arur. Osang tajung tenyaba nung Dimapur Ao Baptist Arogo, Mission lushitem, Plain Karbi Mission, Nagaon District nung yim 173 shi lir. Yangji arasenba aser arasenba ain pulua amshirtem agi amokbanger aliba tesem. 1985 nungi tenzüka arogo tuku aser fellowship pezü tenzükteta, iba tesem nung Field Director Mr. Pokim Doshi ajanga, iba field nung Tsüngrem mapa tulu inyaka arur. Tsüngrem nem maneni tenüngsang agütsüdi. Idu-Mishmi Mission, July 1, 1984 nungi parnok rong nungi evangelist ana shima taba ajanga Tizu, Tiyong ser Arunachal Pradesh nung Mishmi kin den inyak. Aser 2000 küm nungi Field Director Reverend K. Wati Idu-Mishmi nüburtem den tenzüka tanübo iba lushi nung arogo 13 aser fellowship ana den asenoki Tsüngremer mapa maneni inyaka arur. Tsüngrem nem maneni tenüngsang agütsüdi. Missionary support aser partnership tabai inyakbatem. Missionary support, Mr. Maongkaba, taba missionary to WEC, Mr. David Vaibe, IEM supported missionary, Mr. Tsangse Sangtam, FMBB supported missionary. Mr. Lulunwati Lahu, Thailand, supported missionary. Reverend Dr. A. Wati Longchar, Associate Missionary for IM Theological Education. DABA members tem, foreign missionary lamsam agüja arubatem, Mr. Talimaong Jamir, Laos, Miss Senmi Jamir, Laos, Mr. Imlianger, Taipei, Miss Amenla, China, Miss Jasper, China, aser Mr. Sashimeren, Nepal. Arogo aser association nem teyari agüja arubatem, Mrs. Arnla, Executive Secretary, Women IMA, ita sen agütsür, Mr. Tenzüklung Pongen, Delhi Ao Baptist Arogo nung Youth Director, ita sen agüja arur, Mr. Sangli Lemtur, Dimapur Students Chaplain, NMM, den sendaktepa, asenoki ita sen agüja arur, Nagamese Association Evangelist ka asoshi asenoki ita sen agüja arur. Institution tesayur ita sen asenoki agütsübatem, CDC nung tesayur ka ita sen, ODS nung tesayur ka ita sen, Serampore College nung tesayur ka ita sen, aser Eastern Theological College nung annual grant ta asenoki yaria agüja arur. Association annual grant asen arogoi aser mission ajanga agütsübaji AIM annual grant, NBCC annual grant, sponsored student scholarship. Asenoki rangben parnok azüngba asoshi scholarship agütsübatem Impur Bible School nung students asem, HIV AIDS agi tonger aliba tanurtem parnok student pungu ta asenoki full sponsorship agüja parnok azüngba nung asenoki teyari agütsür. Theological, Biblical Students Scholarship nisung metsü nem asenoki agüja arur. Secular Students Scholarship, Ao Arogo ana sanüker ita sen agütsür, Nagajari Ao Baptist Arogo, Ao Senden Baptist Arogo. ABAM Zimi Supportive Mission, arogo tenet nung ita sen agüja, pastor aser women leaders tem asoshi asenoki ita sen aser parnok den ministry balala inyaka asenoki yaria mission mapa inyaker. Iba den DABA ajanga mission mapa tesem balala nung rongsen aser osetdaki lokti balala yaria aruba, sayutsüngiba mapatem, sentong balala katsüba, tamanger tenla, tamanger nübu, tamanger shisatsü, aser sarasadem ajanga Tsüngremer mapa tulu inyaktetba asoshi, arogoburtem dang kanga dang pelar, Tsüngrem tenüng asenoki maneni sangdi. Tanübo iba putu nung Tsüngrem mapa inyaktsü, mission mapa inyaktsü asoshi, ano tuluba inyaktsü lenmangtem aser khurettem asen arogoi angatettsü tenüngdaktsü kümogo. In such a time as this, tanü ama putu ka nung, asenok mission, asenoki inyakbatemji, ano ken meyipa reprangshia, ano koma inyaktsü, koda tajungba inyaktettsü, asenoki yaritsü Tsüngrem mapa inyaktsü kechisa ta asenoki inyakbatem meyipa reprangdanga, asenok meketa alibatem nung asenok teinyaktsütem asenoki ajiteta, arogo aintsü aser Tsüngrem mapa inyaktsü tenüngdaktsü kümogo. Our mission, asenoki Tsüngrem mapa inyakba ya, asenoki rangloktsübaji holistic, rangben tekümtet asoshi asenoki inyaktsü kümogo. Aser ibaji ajanga nisung ka taküm nung, pa taküm rangben nung tarak meketi, kanga dang Tsüngrem pelatsüsa, alima nem tajangzük agütsütettsüsa lidaktsürang, kotak jenjang ngudaktsütsübaji asenok teinyaktsü, asenok shilem ta asenoki angatettsü tenüngdaktsü. Bangkok nung Commission for World Mission and Evangelism, mission expert tem sentepba missionary temi, parnok tebilemba, parnok tejangraba, parnoki inyakbatem bentepa, jembitepa, telemtetba ka agibaji. Culture shapes the human voice that answers the voice of Christ. Asen sobaliba, asenok liyonga aobatem, asenok koba tesem nung alir, nüburtem koma alir, iba tiaji angateta, parnoki Tsüngrem ola angashitsüsa, angatettsüsa, Tsüngrem temoatsü ngudaktsütsüsa, asenoki mission mapa inyaktsüji, onsara temsüa kanga dang rongtaka kümogo ta asenoki angateti. Mission ta kodang südir, iba ya Christian ka tebilemtsü lir. Mission ta kodang südir, iba ya tamanger shia khuret aser teinyaktsütem lir. Ibai arogo kecha, nai tentetba, asenoki tentetba arogo asoshi dang masü, saka tamanger ajak tebilemtsü, tamanger ajak khuret, aser tamanger ajak teinyaktsü lir. Anungji asen den shidi arung. Ano tajungba inyaktsü asenoki jangradi arung. Tsüngrem nem, Tsüngremi ne taküm aser kibong asoshi, moatsüba asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang agüja. Tsüngrem mapa tuluba inyaktettsü. Arogoburtem, Tsüngremi ano taoji agüjang, Tsüngremi tashi agüjang. Tsüngremi amangba pur ajak maneni moajang. Amen. Tsüngrem mapa inyaktsü asoshi jatetbaji tesüngmangtsü, jangratemtsü aser temoatsü tulu lir. Saka ibaji dang masü, saka mapang balala nung, tia balala nungbo, tatsük talem temokong ajurudang, ayaku tena, timatemba mapanga tenzükertemi, missionarytemi ajurur. Missionarytem, asenoki agüja, itasen agüja, Tsüngremer wadang nung nokdaka aliba purtemji, asenok sarasadem kanga dang nokdaka lir. Sangni, merangani, onoki sarasadem tsütarogo, junga inyaktarogo ta encouragement, parnok ajung mesübaji, asenoki magütsüra bangla parnok kechi nungi angutsü. Asenoki parnok ajung mesüa, parnokji support sa litsübaji, asenok tamanger teinyaktsü lir. Anungji, tanü asenoki, iba temoatsüji, missionarytem aser mission mapa inyakertem agütsütsü asoshi, asenok ajaki ken mechiyokti, aser asenok ajaki Tsüngrem dang, asen mulungjang nungi asenoki Tsüngrem dang shia, asenoki bilemtetba missionarytem aser mission wadangtem asoshi Tsüngremi moajang ta, asenok ajaki ken mechiyoker, asenok tenzük amur, asenoki sarasadem mapang ka agidi, nenok ajaki temulungjang nung sarasademtsü, aser ni sarasadem lenanitsü asoshi points kar yamai agütsür. Missionarytem overseas, asen lima atena aor, India atena aor missionarytem aika Tsüngremer mapa inyakba nung lir. Pei kidang nungi pelar, pei atianutem, pei achiba chiyungtsütem masü, parnok aji ajemba nungi tenzüker, parnok liba liruba inyaksangshia ajunga nung, tangar lima, tangar yimya aika benchia, parnok temeimtsü ka Tsüngrem osang tajung sangdongba nung shilem agidar. Kibubai parnoki inyakba nung, nüburtem parnok mulungjang lapokjang, aser parnoki purokba osang tajungji nüburtemi agizükteta, O Yisu, na meimertem parnok ajanga jenti kümdakjang ta, asenok ajaki temulungjang nung parnok asoshi Tsüngrem dang mepishia sarasademtsüdi. Talisa India nung, state balala nung, missionarytemji reprangra bangla, parnok otsütemji angara bangla, tetsübu agi sünger, India lima, secular lima ser nung, yangi iba yimsüji meprokdaktsütsü ta, pei tashi amer missionarytem amok merna Tsüngrem osang tajung sangdongtsü asoshi, temulung mulutettsüsa mapang aser tia aiben benaruba parnok otsütem aika dang lir. Aser Tsüngremi nungloktsüba inyaktsü asoshi, Mapang kar nungbo parnok tasümiti temulung ila kümba situation parnoki tenchir. Tsüngremi parnok nem tasütai tanela agüjang. Tsüngrem osang tajung sangdongtsü asoshi lenmangtem lapokba dang masü saka missionarytem parnok mulungjang tasü takümdakjang, Tsüngrem atenba temaitsü parnok taküm nung lidakjang ta asenoki India nung missionary koinaka lir, parnok asoshi tasütai tanela Tsüngrem nai agüjang ta asenoki temulungjang nung sarasademdi. Tsüngrem mapa inyaki aoba purtem, parnok inyakba wadang nung tetsükdaktsür ajurudang, tezütangba, temulung masüba, jangra metemi, pei mulungjang nung, ni Tsüngremi yokser nung, kü den Tsüngrem matenbo masü südi ta, parnok sasa, parnok mulungjang nung bilemba aiben missionarytemi ajurur. Tsüngremi parnok taküm, parnok tanela kümzükba dang masü saka wazüka adokjang ta sarasademtsü. Parnok mulung sentsü nung temenen tashi arudang itemji koktettsüsa, aser Tsüngremer sentong ataloktsü asoshi item temenen sentong mapatem ajak koktettsü, Tsüngremi parnok mulungjang, merükajang, wazüka adokjang, kümzükang ta asenoki sarasademdi. Missionary kibongtem aika, tebui Tsüngrem mapa inyakba agi, tetsü Tsüngrem mapa inyakba agi, kibong rangben threatensa ki oset raksatsüba, aser amok merenba agi tanü alima tia aika nung missionarytemi aikati yamaji ajurua arur. Tsüngrem mapa inyakba nung, Kibuba tekümzükba aser Kibuba tashi parnok nem ajangshidaktsütsü asoshi, parnok safety asoshi, tenzükba wadang nung alirtem asoshi, Kibubai kümzüka mano, parnok kibongtem wazüka adokjang mano, tebui inyakba, tetsü Tsüngrem mapa inyakba, item jagi parnok kibong nung temeneni mapa meinyaktsü, temenen tashi parnok dangi marutsü, kibongtem moajang ni, kibongtem wazüka adokjang ni ta asenoki tanep külemi sarasademdi arung. COVID-19 iba yagi nisung ajak timtem aser tekangshi bener arutsüogo. Missionarytem aika arutsü lemteter sür nung marutetba tiaka. Mesüra bangla missionarytem aika bendanga agütsür, pei wadang nung mechioki noktaka atar, Tsüngrem osang tajung sangdongtsü asoshi telemtetba tajung agiba missionary taküm kibongtem aika dang lir. Tsüngremi sakloka, tangar asoshia tatishitsü ka, aser Tsüngrem mapa tuluba inyaktsü asoshia kuli tajung ka sütettsü. Tsüngremi item kibongtem wazüka adokjang mano, item tashidakjagi parnok temenepdaktsü mano ta asenok tamangertem ya sarasademdi. Missionarytem aika Tsüngrem mapa inyaktsü jangrasüta ao. Saka joko sponsorship atemer ta, joko taküm nungibo maka ta, taküm nungibo teinyaktsü mali ta asüba purtem aika dang lir. Missionary Tsüngremer mapa inyaktsü asoshi sponsorstem, rongsen tenla agütsürtem, shisatsü tenla agütsürtem, Tsüngremi ano parnok nem moajang ta asenoki sarasademtsüdi. O temeshiba temoatsüba Tsüngrem, ne taochi nung, ne temoatsü nung nai iba arogo ya, missionary arogo ka ta tangatetba ozü tsürabur nem, mezüng tenzüker nem nai agütsü nungji, ne nem dang tenüngsang aser tetushi agütsür. Shirnoki iba tangatetba nung missionary arogo ka ta temoatsüsa iba tenangzükba agitetago. Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang agütsür. Parnoki atemzükba, inyaktsü mulungtetba, makamai tia nungi, parnoki Tsüngremer wadang tuluba inyaktsü mulungtetba, O Yisu, nai parnok chirnurtem, parnok semchi semnurtem, tali temoatsüba nung lidakjang, azükaru lidakjang. Ochishia koba tenangzükba ka, telemtetba ka, iba arogo asoshi, ne wadang nung, ne mapa tuluba inyaktsü asoshi, atemzükba pur. Par kibongtem, parnok atianutem, semchi semnurtem tashi, O Tsüngrem, nai moajang, nai moajang, nai moajang. Kibuba, ne arogo nung tenzükertemi anir, arogopur koi naka lir, iba tenangzükba ochishia inyaktettsü asoshi, alirongsen moatsüba dang masü, tanela nung tarongba ka agütsüba dang masü, saka ano tejangraba, taochi aser imli bilem tulu, nai iba arogo nem maneni agüjang. O Tsüngrem, ne tashi nung onoki makoktsü kechi aka, Tsüngrem, ne tashi onok dang nungi pilato, mapang aser tia balala nung iba arogo yagi mission mapa tuluba inyaktsü asoshi, O na takar Tsüngremi shisatsü, rongsen aser nübu peria onok nem agüjangma. Kibuba, ne nem dang tenüngsang aser tetushi agütsür. Iba anogo tulu asoshi ne dang kanga pelar. Onoki bilemtetba dang masü, onoki ne temoatsü agizükba dang masü, onoki tenlaba dang masü, saka onok mulungjang asen denshia, ano ne wadang tuluba inyaktettsü. Kibuba, nai onok nem arishi anogo, taochi aser nübu, nai onok nem moajang. Yisu tenüngsanga sarasademer, sentsüwangshi teti Kibur ne meyongdang sang. Amen. Mezüng Korinth tapu 3, tukong 11 nungi 15 tashi. Mezüng Korinth tapu 3, tukong 11 nungi 15 tashi. Kechiyong koba yangergo oda Yisu Khrista iba dak alema shingaia tanga meyangertettsü. Iba yangerba manungji kari hon, taripi, sentilong, süng, ai aser munü agi yanglura, nisung shia mapaji jungkai adoktsü. Kechiyong anogoi ibaji sayutsü, kechiaser ibaji mi nung jungkai adoktsü aser nisung shia pei mapa kechi koma inyaka ali aji mi agi atidangtsü. Iba manung yanglulokba nisung kar mapa anünga atara pai tajangzük angutsü. Nisung kar mapa rongtokra pa akoksatsütsü. Saka pabo mi nungi jenbuba ama kümzüktsü. Tsüngrem moajanga asenok ajak maneni moajang. Mezüng Korinth tapu 3ji asenoki repranga bangla, yangji heading ji Tsüngrem asoshi arok tenzükertem ta zülua angutsü. Anungji tanü koba azünger ibaji arogo rangben tamangertem dangi züluba ta asenoki mezüng angateta yudi. Iba laishiba tukong angatettsü asoshi, asenoki Tenyartem Mapa tapu 18ji züngra bangla, Paul Greek yimti bushia, Korinth yimtiba jagi aruba, Greek yimti tenüng agi Korinth iba yimti jagi aruba indang zülua angutsü. Aser Tenyar kaket nungji, Tenyartem Mapa nungji asenoki tapu 18 nungji repranga bangla, pa yangji küm 146 liasü ta otsü jagi shia angutsü. Paul Greek yimti Korinth nung alibaji, iba yimtiji kanga dang, it was a very interesting place. Jangratemtsü yimti ka liasü. Iba yimti ya North aser South Greek lima, Greek nungra lidak, north aser south ana tsüngda nungji iba tetsüngda nungji liasü. Aser apu ka ama iba yimti ya liasü. Anungji north len alir aser south len alir, parnok nübuji arua iba tetsüngda nung ya ali aser ibaji Corinth yimtiji liasü. Anungji parnok culture ji azüklen alirja tera mesüker, tsüngdanglen alirja terabo mesüker ta parnok ya temeyoktep, Corinth yimti ya temeyoktep parnok sobaliba benshibaji meyoktepa benshiba yimti ka liasü. Yihuda nunger north lenji alir, anungji Yihuda nungertem jagi Mosa ozüng to kanga dang metsüngareta amshir, aser item Mosai melabatem to dang parnok taküm yimya nungji parnoki amshia aru, aser chiyungtsü aji ajemba nungi kiba lembuba tashi süshi sübu sülemtsü ajakji parnok Yihuda nunger tangatetba nung parnoki iba Corinth yimti nungji benshia aru. Saka ano Corinth yimti nungjisa south len alirji asa liraji, aser itemji Greek nungertem. Aser Greek nungertem yagibo Tsüngrem aika külem ta shia angutsü. Parnokbo Tsüngremji tetsüra liasü, tebura liasü. Aser parnok Greek nungeri külembajibo, parnok Tsüngrem külemba yimyajibo, nüktapangtaba, shiazü jangraba, jabu jariba agi tutua parnok tekülem nungji parnoki benshia aru. Anungji Yihuda nunger azüklen Greek nunger tsüngdanglen ta iba tetsüngda nung tena yongtsü nung aliba, ali nung alir, Corinth nung aliba purtemji, Greek nunger yimya benshir, Yihuda nunger yimya benshir ta parnok tetsüngda ka nung parnokji mezüpelanger lia aru. Anungji ni bilemer aser ni angateter, aser aji shitak asütsü, Corinth yimtiji Dimapur yimti ya mesüker. Semar yimya benshir, ano Naga nunger yimya benshir ta asenok temeyoktep, ozü yimeri mezok meki ta ajar. Ajak meyoktepa aliba. Parnok yimya balaka, asenok yimya balaka, saka asenok ya parnok yimya terabo benshir amai, parnok ya asenok yimya terabo benshir amai ta aliba. Corinth yimti nung Greek nunger aser Yihuda nunger parnok tetsüngda nung aliba yimti Corinth yimtiji mesüka, Dimapur yimti ya asenok tanü sobaliba nung inyaksangshi nung asenoki mesüka benshia arur tatishitsü agi. Diwali o Christmas na mebendang amai. Tatishitsü agi, Durga Puja o tamanger New Year na mebendangba amai. Ajak nung pom apoker, ajak nung benjong bentsü longsütepa lir, aser lia liabo parnoka asenok tamangertem ama chiyungtsü tajung renema achitsü, aser asenok tamangera parnok ama pom apoktsü ta asüba, parnok ama party agitsü ta asüba, mezok meki ta ni ajabaji. Temeyoktep. Anungji sobaliba yimya awashi Tsüngrem külemba, item ajak nung parnokji temeyoktepsa, shibaji shibar mebendangteti liaru. Anungji iba tesem nungji, Corinth yimti nungji, onok ya tamanger kümer bangla, onok ya Yihuda nunger amangba Tsüngremji külemer bangla, onokji koma alitsüla ta Greek nunger jagi rata bilema asü. Kechiba sür bangla, nenok Yihuda nungeri külemba Tsüngrem balaka, onoki külemba Tsüngrem balaka, saka asenok sobaliba, liba liruba, inyaksangshiba ajak ka sadang, onok inyakba nenoki inyaker. Anungji onok tamanger aküm nung, onok kechi balaka asütsü ta shinüba oya, Greek nunger jagi. Mission mapa tobo Yihuda nungeri inyaker saka, ami khan eki ase, apni khan, moi khan kura sob apni khan bi kuri ase, moi khan Christian hoise koile ki alag hobo ta tangar ya asenok dang asüngdangba maya ta shinüba ji. Temeyoktep asünungji, kasa dang nung, nenoki tamangba yimsü onok dang ashir saka, nenoki inyakbaji onoki nang inyaker masü no. Shiazü jabu jariba nung, nenoki onok ama benshir masü no. Onoki külemba Tsüngremji nenoki külemer ta meshiaka, nenok mapa jagi yamaji sayur masü no, ta parnokji, parnoko, parnok naji, hao adina, hao ja, shidak aja ta, parnok sasa aker, parnok sasa temulung muluteter, ta parnoko parnok na meyoktepa aliba yimti ka Korinth yimti. Iba temeyoktep aliba, parnok liba liruba nung, kati kaji shibar mejangja aliba lima ka nungji, yimsü yamaji mezübelanger parnok joko temeyoktep aliba nungji, asenoki otsü nungjagi angatettsü merabangla, kanga dang interesting jangratemtsü kaji. Tenyar mapa tapu 18 tukong 3ji repranga, Ponta nunger Akula aser tebutsü Priskila, iba Korinth yimti nungji liasü. Aser parnoka Paul ama süki yanglur ka asünung, pai parnok den anen ta shia lir. Akula aser tebutsü Priskila. Tenaja Paul ama süki yanglurtem liasü. Anungji Paul Korinth yimti mezüng arudangji, tetezü tanep azüngba laishiba tukong to matalokdangji, Paul-a süki yanglur asünungji, Priskila aser tebuba tena denji külemi anena, parnok sükiji yanglua, parnok den ali ta, Tenyar mapa 18 tukong 3 nungji shia angutsü. Saka iba nungji dang matemer, amungnü shia synagogue nung pai kuli agüja sayu. Korinth yimti nungdo, pa süki arur asünungji, süki arurtem dendo pa oa anen, aser synagogue nung pai amungnü kuli agüja sayu, aser Yihuda nunger aser Greek nungertem anaprongla pai mesüzük ta shia lir. Pai mesüzük ta asübaji, to believe the good news about Christ. Pai mesüzükbaji, tamanger akümtsü asoshi, Tsüngrem osang tajungji angatettsü asoshi, agizüktsü asoshi, Paul-i Korinth yimti temeyoktep aliba, mezübelanger aliba yimti nungji, pai deobar nü Tsüngrem o sayua, pai parnokji mesüzük, pai parnokji temulung meyipdaktsü. Paul and the city of Corinth, the city and the church. Anungji Paul-i Korinth yimtiji koma aser parnok tekülem yimya koma aser nübur koma ta asübaji, pai küm 1 aser ita 6 alidangji junga angazüka angateter liasü. Parnoki benshiba süba alibatem, küm 1 aser ita 6 lir külen pa Ephesia bushia ao. Yimti kati ano pa tanaben aor. Saka pai temulung meyipa toktsüba Korinth yimti nung arogoburtem to yangji toksa lir anungji ni tanep azüngba laishiba tukongji parnok dangi züluba lir. Tsüngrem mapa inyaktsü asoshi merangang mano ta ajungshiba lir. Osang tajung sangdongba nung nenok shilem agiang mano, nenok Tsüngrem ka dang ta asüba nungji nenok tangatetba liang mano ta pai parnok den ya jembiba, tejen tembartem den pai jembiba oji lir. Your trade is your mission base. Korinth yimti nung temeyoktep aliba yimti ka nungji Paul ya süki arur asü, anungji pai süki arurtem den parnok bushia, parnok den anen, parnok kidang ali, parnok den jembi, parnok külemi mapa inyak süki arur tenzük, aser deobar nü pai Tsüngrem osang tajung sangdong, aser süki arurtem denji pai Tsüngrem oji maneni jembi, aser parnok mesüzük, aser parnokji Greek nunger dang masü Yihuda nunger liasü. Iba yimti nung alirtem, pa den ajangshia arurtem ajak dang pai mesüka Tsüngrem o tajungji ashi. Paul süki yanglur liasü. Na kechi yanglur? Nai ajuruba, anogoshia ajurubatemji shibasa? Nai koiben parnok dangji mesüka Tsüngrem osang tajung shia kar? Ni mezüngbuba Bangkoki Tsüngrem o jembitsü asoshi arogoi mela ni iba jagi oa Tsüngrem o jembiba mapang, meyipa airport ya arudang, kü den Asia Pacific Baptist Youth iba mapangji pa president liasü. Anungji kena külemi pa Japan aotsü, ni India arutsü ta kena airport-i aritepa flight bushia taxi ka nung mener ato. Aser minute 45 kena iba taxi nungji mener atodang, kü metemer pai iba taxi driver ba dangji Tsüngrem o ashitsü tenzük. Na tanur koi lir, onoki sarasademtsü no, ne tenüng shiba, ner tanur tenüng shiang, nebutsü tenüng shiang, onoki sarasademtsü no, Deobar nü sarasademtsüdi no, ni yamai zülur no, ni na atema sarasademtsü no ta, pa denji onoki Yisu meimer, aser Yisui kümzüker, Yisui moatsür, Yisui taochi sayur, Yisui tatok agütsür ta jembitsü tenzük. Minute 45ji tesüngmangtsü aritepa, ozü metemer sangji joko tasü aor amai, tatemang o jembir amai, iba taxi driver ba denji jembi tenzük. Jembia, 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 airport atongdang, hey, tushi, ni nang SIM card ji koa. Ana iba SIM ya joko mamshitsü anungji pa nem agütsüdi. Agizüker Bangkok indang SIM, Thailand indang SIM ji pa nem agütsü. Aser yangi senterabo lir, na amshiang no ta aser kenadi ne nem agütsür ta aser agütsü. Aser kenadi sarasademtsüdi aser sarasadem alu. Aji alur kena airport telung nung queue noktaker. Ni pa dang asüngdang, Do you do this often? Nai teti iba ya inyaker na? Yes, ni yamaji inyaker. We never know. Ana dang flight ya atuba ya, flight ji tsüka tokar bangla, iba to tatemang asütsü, Tsüngrem mapa inyakbaji. And I do it. Ni inyaktsü, ni akokba tashi, ni Tsüngrem mapaji inyaktsü. Paul süki yanglurtem den anenbaji masü, saka pai parnok den pa angatetertem tao ya. Wave line kasaji parnok den Tsüngrem o jembi mesüzük aser parnok temulung meyipdaktsü. Nai ajuruba purtemji shibasa? Anogo nung konda ti na office nung amener, nai pa dangji Tsüngrem o ka kenbo shidanger meshidang? Tsüngrem indangji nai pa dangji, la dangji shidanger meshidang? Ano koshia na tokani aor, na par den shishilembar, nai pa den jembiba osüji oyimji kechi? Tamanger osü yabo, tamanger oyim yabo, nibo kechi koma shiyonga nibo tamanger makümtsü osü yamai dang asünungbo ta asütsü saka, asenoki jembiteter bangla, mission mapaji meinyakteter masü nungji. Na ataba nung, na aodak nai Tsüngrem o ashitsübaji, nai jangratsüla, ni jangratsüla. Tanabuba, tanazüngba Laishiba tukong nungji, the church was divided. Parnok arogoji lemsar liasü. Kechiyong kari ashi ni Paul nübu aser kari ni Apollo nübu ta jembi aser parnok parnok ta tsüngda nungji shi nisung ama parnoki jembitenzük anungji Pauli iba mala jembi tashi nungji nenok shi nisung masü ma ta Pauli 1 Korinth 3 tukong 4 nungji shia angutsü. We follow Paul. Onokbo mezüng Paul iba Priscilla aser tebuba tena dangi arua anendang Tsüngrem o ashiba Paul lia, pa ita 36 alidang pai Tsüngrem o ashiba angazükertem. Onokbo pa den pa ajanga Tsüngrem o angazükba purtem. Onokbo iba telokji, onokbo yangi maten ta asüba parnok tamangertem nungjia parnok lemsa adoka liasü. Aser Pauli parnok dang ashibaji, Paul ya iba mapang nung ya Ephesia nung lir ko ya. Anungji Ephesia nungi Korinth nunger dang ashibaji, yamaji nenok o nenok la lemdanger bangla, lemsar bangla, ajibo shi nisung masü no, ajibo tamanger jakla masü to, iba jagibo Tsüngrem mapa meinyaktettsü to ta parnok dang ashiba oji lir. Our churches can be like that in many ways. Tang teloka doctor. Onokbo denomination maliago. Onokbo dang ajakji kasa dang ago ta asüba. Identity parnok sasa telok tentetba Dimapur nung telok ka, tamanger telok ka adoktar. Denomination nung onok mamanger ako. Ajak kasü dang ako, ajak saku dang ako. Arungni kasü dang ako ta asüba tamangertem, parnok motive, parnok intention ji asenoki memetet dang ashi. Yamaji jembia tamanger lokti adoktar. Tetsür, tebur ta lemdanger, onok aser nenok ta lemsaba tamanger telok nung asenok adoktar. Pauli parnok dang ashibaji, nenoki yamaji angateti sür bangla, ajibo nenok ano temulung memeiba sign ka do ta shinür bawaji. 1 Korinth tapu 1 tukong 10ji. Tang adianutem, nenoki obang ka ser jembitsü aser nenok rongnung telemsatep malitsü, saka temulung kasa nung aser o bendangba kasa nung peridaktsütsü ta ni asen Kibuba tenüng ajanga nenok ajungshir. Iba Laishiba tekong nungji reprangdang bala, kü nem imagination, kü nem tangatetba ka agütsübaji, unity, unity of the believers. Greek nunger oshi agi katartizo ta ajar. United, longjemdaktsüba. Aser ibaji, iba Laishiba ratetba nungji asenoki angatettsü merara bangla, it is to prepare, it is to restore, it is to mend, it is to qualify, to be made complete. Ibaji ternemtet akümtsü asoshi, ibaji yanglutettsü asoshi, raksa alibaji yanglua akümtsü asoshi, temsü akümtsü asoshi, katartizo ta asübaji Greek oshi jagi abensatsür. Katartizo ta kodang südir, angu apuba, parnok ya angu apuba net shisa aliba, yanglutetba, aji raksa alibatem ajak to join sa anepala yangluteta ternemtet, shidak kümtetba katartizo. United, of coming together. Anungji kodang katartizo ta südir asenok ya angatettsü, the process of coming together. Lenji arutepba, agizüktepba. Pa daka aji tashi mait lir ko, saka kecha masü, kü daka tashi mait aji lir nung koda, ni aji nung koda, asenok asenok na agizüktepba agi, menatepba, tebong ka akümba, lokti ka akümba. Tanü asenok mission failure ji, asenok mulungjemtetba agibo masü südi. Tanü asenoki mission mapa inyakbaji, katartizoji asenok dak maliba agibo masü südi ta asübaji, ni asenok nem tebilemtsü ka agütsür. Ner kibong nung, kinungtsü aser kinungpo na mepelatepsür, kinungboi, tebui, pei jala jabaso nem tatong magütsü yur, tetsü, kinungpo dang tatong magütsü yur, parnoko parnok na mulungjemtet yur, Tsüngrem nem tenla agütsüba jagi, Tsüngrem mapa inyakba jagi, Tsüngremer temoatsü ka majuruteterbo masü südi. Katartizo ji asenok taküm nung, asenok kibong nung maliba jagi, iba jagi asenoki tenlaka, asenoki agüjaka, asenoki inyakaka, asenok takineba ama, Tsüngremi yangji temoatsü melidaktsürbo masü südi. Question ka, asenok ajaki ibaji bener odi. Ai, ozü ya agütsüra ya, onoka atener ya, ozü yimera mission field lir ya, ozü arogoa kar ya, ozü teloka mission mapa inyaker ya, onoka yamaja ya, yamaja ya ta asenok Aortemi inyakba, arogotemi inyakba mission temji reprangdang mala, zünger mezüngdang ma, asenok rongsen indokba, nübu indokba temji lir. Saka katartizo, the unity, people coming together, ibaji asenok dak maliba agi, iba tashi maliba jagi, asenoki Tsüngrem mapaji, asenok takineba ama meinyakteterbo masü südi ta asüba question ji asenok ajaki tanü bener oa bilemdangdi. Then he goes on to say, Paul ya ano parnok den Korinth nungertem den jembir. 1 Korinth tapu 1 tukong 17. Kechiyong baptitsütsü asoshi masü, osang tajung sayutsüngitsü Khristai ni yok. Saka Khrista kangki ainji amajok kümdakja lir ta ser, pai shisa taka o nung sayutsüngitsü ni meyok ta pai shia lir. Korinth nunger dang ashiba oji, that the cross of Christ might not be emptied of its power. Kangki nungji Tsüngrem tashi tena lir. Anungji Tsüngrem tashiji mesamadaktsütsü asoshi, pai ni tangatetba nung nenok dangi yokogo. Paul osang tajung message tiyongtsübaji, Korinth nunger dangi, tamangertem dangi ashibaji, it is the cross of our Christ. Khrista kangkiji pai tiyongtsü kümdaktsür. Kangki nung Yisu asüba ajanga tamanger tashi longjemdaktsüba. Making Sense of the Christian Faith ta ser David Lose-i züluba kaket ka. Iba kaket nungji life wins ta shia lir. Aser iba tangatetbaji asenoki züngdi samala, death on the cross gives us the power to unite. Khrista alima tsüngdang tashi mait amai kangkidong nung asüba angenlokba ajanga, aser pa shia aruba ajanga, asenok meimchirtem tamanger nem telongjem tashi ka agütsür. Tsüngrem alishi akümba, kangkidong nung angenlokba, shia aruba, God standing in front of you and me. Tsüngrem asenok jakdang noktaka asenok dang ashiba oji, ni na meteta lir, but I love you. Ni na meteta lir, saka ni na meimer ta asübaji lir. Nai inyakba, nai benshiba temenentem ni ngua lir, ni meteta lir, saka ni na meimer ta asübaji Tsüngrem o asenok ajak longjemdaktsütsü tashibaji lir. Anungji kangkidong nung angenlokba jagi asenok tamanger nem tashi ka agütsür. Khrista dak tashi tasen ka, shinga dak maliba ka agütsür. Aser iba nungji asenoki angatettsü meranga bangla, asenok longjemtsüba tashiji iba olung nungji tena lir. Ni ya na ama tashi maitako, ni ya na ama mapensako, ni ya na ama temenen nisung ako, saka Yisu taochi agi asenok kümzükba purtem ako ya ta asenok sasa, kodang asenoki angatetdir, kangki tashiji asenok madak jungkai adokdir, asenok tamangerji telongjem tentettsü. Saka ni, nenok, parnok ta asenoki lemdanger bangla, yangjibo asenoki sür odanger. Aser yangjibo Tsüngremi meimchir takineba, Tsüngremi meimchir meimbaji jungkai madokdaktsür. Kechiaser Khristai asenok dang ashiba oji, ni ne temulungjang ateta angur, saka ni na odang meimer. Anungji tamangertem ya, ni onok parnok ta masü, saka nenok Korinth arogo nungerjia, pa daka tashi mai lir, kü daka tashi mai lir, ni ya temenen nisung, na temenen nisung, asenok ajak kasa dang ao, Tsüngrem taochi agi kümzükba purtem dang ao ya ta asenok asenok dang arung ni külemi asütsüko, külemi inyakdir arung ta iba tangatetba nungji pei sasa ajemala melitetba ajanga nenokji mulungjemteter ta Pauli Korinth arogo dang ashibaji lir. Tanü Korinth arogo amaji asenok mission mapa inyaktsü nunga, asenok tamangertem telongjem melitetbaji, kibong nung kinungtsü kinungpo na tamang nung liru memetemba, kibong rangben tamang nung liru memetemtetba, aser arogo rangben tamang nung liru metema aintsü asoshi mejangraba onok parnok tatenzükba, aser yimer lokti balalajia onok, onok, onok ta tangatetba agi inyakba jagi asenoki Tsüngrem mapaji tuluba meinyakteter asüng. Tanabuba question. Süra bangla, asenok ajak longjemtsüba tiyongtsü ka lir. Aser ibaji, nisung shiai pei mulungjang nung shiteta, tangar danga shiteta, ni temenen nisung ako ya, saka Tsüngremi odang meimba taküm, ni tashi mait, medok meperi mapensaba lir sür nung, Tsüngremi ni ya meim ako ta kodang tamanger shiai jembitsü tenzükdir, idangji dang Tsüngrem mapaji tuluba inyaktettsü Tsüngremi asenok nem tashi agütsür. Iba taochi, iba temoatsüji asenoki angatettsü merangdi. Where is our church today? Tanü asen arogo kuli süba nung koba jenjang nung noktaka li? Tanü kuli süba asoshi asenok tangatetba kechi? Iba jagi dang asenoki mission mapaji ano tali tuluba inyaktettsü. Alima temenen kokteta, makteta Tsüngrem osang tajung ashitsü asoshi alima nung teinyaktsü onsara aliba mapang, asenok ajak tepong ka langer, asenok ajak telongjem nung kati ka asoshi taochi meshia, kati ka asoshi aria bilema, Tsüngrem mapaji inyaktsü, iba arogo yagi ano maneni tasüta Tsüngrem dang iba taochi meshidi ta, iba wadang ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang sarasademer. O temeshiba temoatsüba Tsüngrem, nai ne chirtem tangatetba agütsüba asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Nelari merajemba, mangatetba, rateta meshitetba, lai o kar lirabangla, O Tsüngrem, ne chirtem nai tangatetba, pongmang aser mangdang, aser tesayur balala ajanga nai parnok nem tangatetba agüjang. Alima yimya balala nung, inyaksangshi balala nung parnok nem Kibubai tangatetba agüjang. Tanela nung tsüra südadang, ne wadang tuluba inyaktsü asoshi, Kibuba nai onok moatsü nung ne nem tenüngsang agüja. Iba tangatetba nungji dang onok alitsü, Tsüngremi onok nem taochi agüjang, temoatsü agüjangma. O Yisu, ne chirtem ajak kümzüktsü, ne chirtem ajak nai moatsütsü, Kibuba nai onok yaritsü, iba tamang aser timla nung iba tekülem ki toktsür. Tsüngrem nai onok nem arishi nungbo agüjang, temoatsütem agüjang, nai kümzükang, nai lenaniang, alima wara balala nungi nai onok kümzüktsü, Tsüngrem dang taochi meshia, arishi nungbo meshia, temoatsü meshia, tekümzükba meshia, Yisu tenüngsanga, amangba pur ajak moaja iba tekülem senshir, sentsüwangshi teti Kibur, ne meyongdang sang. Amen. Tsüngremi moajang.